Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nida ile kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir haftada beraberiz. Bu sefer yorgun değilim. Geçen hafta çok yorgundum. Çok enerjisi düşük oldu videolarım. Bu sefer inşallah keyifli bir video çekeceğiz. Bakalım bu yeni haftada nasıl gelişmeler olacak? 14 Şubat, 20 Şubat 2022 haftasını konuşuyoruz. İkizler Burcu arkadaşlarım, odak noktanız Yengeç Burcu. Yani gelirlerinizle alakalı e, odak noktanız burada başlıyorsunuz. 29 derecede Ay ve Merkürle tam karşıt açıda. Yani belki de ödemelerle alakalı bir sıkışıklık etkisi olacak. Zaten 16'sında da bir dolunay olacak biliyorsunuz. Aslan Burcu sizin 3. eviniz. Belki beklediğiniz bir haberin gelmesi iş konusunda, yeni teklifler ya da iş değişiklikleriyle alakalı yeni gelişmeler olabilir. İş alanınızda Ay'ın da Neptün'le ve ayrıca Jüpiter'le kurduğu çok güzel bir kontak var. Burada yeni bir iş teklifi de alabilirsiniz. İşinizi değiştirebilirsiniz veya evlenmekle alakalı da olabilir. Toplumsal statümüzle alakalı da olabiliyor bunlar. Belki hayatınızda gerçekten bir dönüm noktası olacak gelişmeler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Uranüs sizin 12. evinizde. 12. evinizden 10. evinize ve hatta 8. evinize çok güzel üçgen bir açı var. Demek ki parasal gelirlerinizle alakalı da çok güçlü bir destek ya da kazançlı bir haftaya giriş yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu enerjileri çok sevdim. Mars'ın da buraya destek atması, orada gerçekten belki de beklediğiniz bir kredinin onaylanması da olabilir bu aynı zamanda. Belki dördüncü evinizin yöneticisi de çünkü dokuzuncu evde olduğu için belki bir ev almak da olabilir veya evinizi yurt dışına taşımak da olabilir arkadaşlar. Yani evinizi de ilgilendiren bazı güzel gelişmeler olabilir. Fakat işte burada ayın sadece Merkür'le yaptığı o karşıtlık açısı belki sizin göremediğiniz bazı detayların olması ve o aşamada ortaya çıkmasından dolayı sizi sıkıştırması gibi bir durum, zorlaması gibi bir durum olabilir. Uranüs'ün Satürn'le yaptığı kare açıda yine sizin 9. evinizden 12. evinize işte bu belki taşınmakla, evlenmekle ya da kariyer değiştirmekle alakalı kararınızı biraz zorlayabilecek etkilerin olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Güneş de 25 derecede Kova burcunda bu arada, yani Satürn'le yakın derecelerde. Tabii orada Güneş'e baskı yapıyor. Sizin egonuzdur Güneş. Yani istediğiniz alandır aslında. Belki taşınmayı istiyorsunuz, evlenmeyi istiyorsunuz. Tekrar aynı şeyleri anlatmak istemiyorum ama burada işte Satürn'ün baskısından dolayı belki kanunlarla alakalı ya da sizin hayatınız içerisindeki şartlardan dolayı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi destemize dönebiliriz. Bakalım deste neler söyleyecek. Yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Su altılısı. Burada geçmiş e, zamanlardan, yani geçtiğimiz aylardan ya da haftalardan ilerleyemeyen bir durumdan bahsediyor. Belki bir adım attınız ve olmasını gerçekten çok istiyorsunuz. Bu özellikle parayla alakalı olabilir diyor veya iş ve kariyerle alakalı bir durum diyor. Burada bir türlü şansınızın dönmediğini düşünüyorsunuz. Gözüm arkada kaldı dediğiniz bir nokta var burada. Ama bu noktada güneşin çıkması bunun artık gerçekleşme zamanının geldiğini söylüyor arkadaşlar. Eğer ki bu evlilikle alakalıysa bu çok daha yüksek bir ihtimalle olacaktır arkadaşlar. Bir geçmişten dönüş de alabilirsiniz duygusal ilişkinizle alakalı. Çok sabırla beklediğiniz bir durumdan bahsediyor. Kasım ay tutulması zamanında
Sizin belki de ilişkiniz bozuldu ve bu dönemden beri siz aslında bir geri dönüş mü bekliyorsunuz? İkizler burçları aslında geri dönüş beklemezler çok fazla ama bu kadersel bir durum olabilir arkadaşlar. Kötü enerjilerin burada dağıldığını gösteriyor yılanın ters gelmesi. Ve beklemediğiniz bir anda bu gelişmeyi yaşayacaksınız. Yani artık beklemiyorum, olmaz dediğiniz bir noktada siz bu geri dönüşü alacaksınız. Kariyer hayatınızda olabilir, duygusal hayatınızda olabilir. Ama burada tabii eş kartların çıkmış olması ya bir iş ortaklığının ya da e, duygusal hayatınızda olan bir kişiden bahsediyor. Bununla alakalı bir geri dönüşten bahsediyor. Şimdi duygusal hayatınızla alakalı zaten açılım yapıyoruz. Orada daha net görürüz. İkizler Burcu, bakalım duygusal hayatınızda sizi ne bekliyor? Ateş üçlüsü. Gerçekten çok mutlu olacağınız bir dönem. Özellikle parasal olarak arkadaşlar. Bakın hep para kartları geliyor. Duygusal açılım yapmamıza rağmen duygusal hayatınızda da aslında yaşadığınız bir kapana kısılmışlık duygusundan kurtulduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Eğer bir partneriniz varsa partnerinizle beraber bir karar verip adım atamıyorsanız bu noktada sizin aslında artık adım atacağınızı gösteriyor. Ve aslında bir imzadan da bahsediyor arkadaşlar. Bir imza. İşinizle alakalı ya da partnerle alakalı. Ben daha çok aslında evlilik aşamasında olduğunuzu hissediyorum. Birçok ikizler burcu arkadaşım belki de bir evlilik aşamasında olabilir. Kitap kartının da gelmesi artık tasdikliyor gerçekten. Partneriniz yoksa eğer bu dönemde sizin birisiyle tanışma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Eğer partnerim var diyorsanız bir evlilik aşamasında dahi olabilirsiniz. Yani ona karar verebilirsiniz. Çünkü Aptar Tana'nın da gelmesi burada çok yüksek bolluk bereket enerjisinden bahsediyor. Hem parasal hem de duygusal anlamda arkadaşlar. Bir dileğinizin, bir arzunuzun kabul edildiğini gösteriyor. Herhalde ikizler burcu arkadaşlarım bu hafta partnersiz kalmayacak hiçbir ikizler burcu arkadaşım diye düşünüyorum. Bir de şurada haritadan bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Venüs'ün açıları çok güzel. Sizin 5. evinizin yöneticisi. Ve Mars da aynı zamanda orada. O da sizin 11. evinizin yöneticisi. Yani birisiyle tanışıp evlilik kararı verme ihtimaliniz çok çok yüksek arkadaşlar. Deste de bu şekilde söyledi zaten. Evet, yani güzel şeyler söylediğim için çok mutluyum. O zaman yeni haftada görüşürüz diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.